Nyob zoo peb ib tsoom txiv kwv tij neej tsa hais tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Xoo Lub Caij Mus Nim Tshav Xeem Suav nyob saum nruab ntug lug ntawm tshooj KJAY 1430 AM. Hnub no yog poob rau hnub tim 31 kiag hnub xaus ntawm lub ib hlis ntuj xyoo 2017 nyob rau hnub Tuesday. Yog li zoo sab txais tos mej sawv daws txhua leej txhua tus lug koom rau kuv yog Aaron Vaj nyob rau saum fuab cuaj lug ntawm tshooj KJAY 1430 huv Xoo Lub Caij Mus Nim Tshav. Cov kws tab tom nyob huv peb live ib zag ntxiv rau hnub Tuesday thaum 11 teev 15 mus txog rau 12 teev taab sub. Peb tsoom txiv kwv tij neej tsa hais tsoom phooj ywg sawv daws, zoo sab txais tos mej sawv daws txhua leej txhua tus lug koom lug rau kuv nyob rau lub sij hawm no txug thaum 12 teev taab sub. Yog li peb tsoom txiv kwv tij neej tsa hais tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub kws kuv tau teem rau tus thawj coj ntawm lub koom haum hu ua Montaña nyob rau teb chaws Amelikas no, tab sis lub koom haum mas yog sawv cev moog nyob rau sab Thaib teb, tab sis tus president los tus thawj mas yog Nyaj Vaj nyob rau ntawm lub nroog los lub zog La Crosse raws li kuv paub, nyob rau lub xeev Wisconsin. Yog li ntawd hnub no kuv tau teem rau ib plag li 11 teev moog 15 xwb ces tij Nyaj kuj yuav tau hu tuaj ib yuav tham me ntsis txug ntawm lub koom haum Montaña kws nyob rau Thaib teb has tas lub koom haum ntawd lub hom phaj nws yog tsis tsaa lug moog ua dlaab tsi tag, hab kuj tau nyob rau lub 12 hlis ntuj hnub tim 14 kuj tau moog txais ib tug chij lug ntawm Williamsburg kws yog lub koom haum puab hu tas Highlander Organization los nyob ze rau ntawm huab tais tsev neeg tuaj yam nkaus hab rau ib tug thawj nws phoo nyob rau Thaib teb tuaj yam. Ces li ntawd hnub no kuj yog ib hnub kws tseem ceeb kawg li peb tsoom txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv daws. Ces thov txais mej sawv daws txhua leej txhua tus cov kws tab tom yuav lug moog saib nyob rau peb Facebook no los tsis nkag lug rau huv. No tej yam kws mej yeej pum nyob rau tej Facebook ntau yam kws tej zag mej koj hab kuv los peb tseem tsis tau taub me ntsis txug ntawm lub koom haum uas tas Montaña yog lub hom phaj yog dlaab tsi hab mej twb pum nyob huv tej Facebook hab huv suab Moob hab ntau qhov chaw lawm. Tab sis hnub no kuv xav coj lug ib zag ntxiv lug kom tus thawj coj ho nrug rau peb sawv daws sib cog koom nyob rau saum fuab cuaj. Yog li ntawd peb tsoom txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntej txug rau thaum 11 teev moog 15 ntawd ces peb moog koom ib zaj coj lom zem lug koom rau peb Xoo Lub Caij Mus Nim Tshav nyob rau hnub no. Es sawv daws xav mas moog rau qhov twg, tuaj plag mas rov lug ntsib mej sawv daws na. Ces peb moog koom coj lom zem ua ntej. Zoo sab txais tos nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob hauv Facebook no, tsis twg yog kuv peb hnub no kuj yog ib qho kws muaj cov ntsab lug sib tham ntxiv txug rau lub koom haum Moos Tab Nyaj, yog ib lub kev tseem ceeb rau peb suav dlawg txhua leej txhua tug. Peb ntau zag mej pum hab mej kuj hnov lawm kuv los twb nkaus, peb kuj tsis to taub pes tsawg. Yog li hnub no kuv thawj coj tus pab tham los tus thawj coj ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj kws yog Nyaj Vaj, los yog pab tham Nyaj Vaj nyob rau ntawm lub nroog, lawv lub xeev Wisconsin tuaj sib tham me ntsis txug rau ntawm lub koom haum. Yog thov caw mej suav dlawg txhua leej txhua tug, tsis yog cov nyob teb chaws Amelikas no, nyob hauv Facebook ces nyob rau qhov chaw los kuv li pum rau peb Hmoob Report, los yog xov tooj cua Hmoob Neej Tshab txhua lub sij hawm es kuv yog, thov caw mej suav dlawg txhua leej txhua tug lug koom sab ntev txug peb nyob txug rau 12 teev tav su na. Txhua hnub Tuesday hab Friday kuv yuav nyob thaum 11 teev mus txug rau 12 teev tav su, es peb yuav pum ntau yam txug tham sib tham ua ke. Ok, peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv daws, zoo sab kws tau rov qab lug ntsib mej suav dlawg txhua leej txhua tug. Ntuj zoo, hnub no kuj yog ib hnub kws kuv ntseeg tau los tias yog ib yam kws peb xav tham kuj tseem ceeb hab. Lawv li kuv tig rau kuv nrug thawj coj los yog pab tham Nyaj Vaj tham me ntsis ntsis txug ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj no ces tuaj plag 11 teev mus 15 feej no ces yog tus yuav hu tuaj lawm. Yog li ntawd thov mej ho txhob hu hab, cas yog ib tham tag lawm no tes mej mus los tseem lawv peb tsis mam rau tham tom qab. Es lub sij hawm thaum 11 teev mus 15 no tes yog los pab tham Nyaj los yog tus thawj coj ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj kws nyob rau Thaib teb kws tau moog nyob rau lub 12 hlis ntuj hnub tim 14 ntawd kuj tau moog rov qab moog txais tus chij lug ntawm Woolly Bird, kws yog ib tug sawv cev lub cov koom haum nyob rau yav toj sab, kws yog tseem tsam los yog muaj ntseeg tias nyob ze rau ntawm vaj ntxwv Foj Tais tsev neeg nrug rau ib tug thawj coj kws yog pub yog Nais Phoo Anuthaj, nwg kuj yog ib tug ib txwm tuaj teb chaws Amelikas no lawm hab, tuaj Hmoob 130 International New Year los mus rau tuaj qhov chaw. Yog nwg kuj yog ib tug kws tau tuaj muaj koom hab muaj tus chij rau lub sij hawm kws puab tau muaj cov coj los coj ua coob tug ntau mus koom lub sij hawm lub 12 hlis ntuj hnub tim 14 ntawd. Yog li peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv dlawg, cas sab los tas mej suav dlawg yuav tsis maj mus rau qhov twg, yuav tig lug koom nrug rau kuv nyob rau txug thaum 12 teev tav su. Thov caw mej ho cov kws ho nyob huv Facebook los tsis paab qha rau mej tej phooj tej ywg hab paab caw hab, hab tig lug koom qhov no yog ib yam kws peb kuj ntseeg tas koj hab kuv leej twg ho tsis to taub los hnub no lawv taab kuv nrug thawj coj los yog tib nyaj tham me ntsis ntawd. Lub koom haum no yog officially hab yog ib lub public, yog ib lub non-profit los yog ib lub koom haum kws thwj toob nyob rau lub teb chaws Amelikas no hab mus rau sab tim ub lawm. Yog li ntawd peb yuav tham li kws peb tham tau ntsig txug li tej kev koom haum kws has tas yog lub koom haum ntawd ho lub hom phaj yog dab tsi. Yog li mej suav dlawg txhob maj mus twg, tuaj plag tib nyaj hu tuaj lawm no tes ib li mam rau rov qab los sib tham. Lub sij hawm no cas kuv muab lub sij hawm no coj rau peb cov tub leeg tub luam ua ntej tso yom. Mej sab ntev na, txhob maj mus twg. Tsis ntsis Vaj los yog Pov Vaj, kuv yog ib tug live show agent. Kuv ua tau live show no ntev ntev lawm, kuv kuj pom cov neeg coob coob los lawm. Yog li no kuv nyob Sacramento no xwb. Kuv muaj cov whole life, cov index, cov universal, cov term huv si. Cov live show kuv muag no nyob rau cov tuam txhab loj thiab nws nyob rau cov company pheej yig, yog cov company zoo. Yog li ntawd nej xav tau cov live show no, nej nco ntsoov hu rau kuv ntawm tus xov tooj yog 916 949 2627, 916 949 2627. Hais dua ib zaug, tus xov tooj yog 916 949 2627. Kuv nyob zoo, ntawm no kuv yog Russell Vaj, tus tswv ntawm Russell Vaj Insurance, kuv lub insurance agency tsis tau 14 lub xyoos los pab peb tsev neeg Hmoob. Yog tib nyaj los? Ok, nyob zoo. Ok, koj tau tuaj plag, ok, kuv muab koj on air tso. Yog thaum koj tuaj ntsib kuv cov Ok, peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv dlawg, lub sij hawm no yog pab tham Nyaj Vaj, tus kws thawj tswj ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj kws yog Tam sim no tab tom muaj txuj kev tsim khu yuav mus rau sab teb chaws ntuj qub qab los yog Australia, sab mus rau sab Thaib teb teb chaws, rau sab Asia tid no mas yom, rau peb haiv neeg, tsis yog rau Hmoob xwb tab sis rau haiv neeg toj sab, rau txhua txhua pab txhua pawg. Yog li ntawd zoo saib tias hnub no kuj peb xov li cov Hmoob tshaj kuj caw tau pab tham Nyaj Vaj, yog kuv tsis nco kev zoo li tij Nyaj los yog pab tham Nyaj nws kuj nyob rau ntawm lub zog los lub xeev Wisconsin zog La Crosse, tab sis tau plag nws mam qha tias nws nyob rau qhov twg. Zoo sab txais tau koj tij Nyaj, koj nyob pom? Ok, ok. Ok, li no zoo sab koj ua tij, thov txim tias kuj tab tab kom koj lub sij hawm lub caij lub nyoog, tab sis peb xov li cov Hmoob tshaj kuj yog ib tshooj kws nyob rau huv nroog Sacramento los yog qhov teb xeev California tau li kws 15 los 16 lub xyoo, yog ib tshooj kws peb yeej coj ntau yaam tej xuv xwm, tej kev sib cob qha, tej kev muaj ntau yaam kws peb tsoom Hmoob suav dlawg tej le tag lug tej xwm txheej ntawm tej teeb meem ntawm txiv thaj phoom npua tej tau muaj ib kob ib qho teeb meem ntawd los peb yeej yog ua ntu zug paab cuam txhua txhua lub sij hawm ha. Peb yog ib tshooj kws yeej muaj ntau yaam kws yuav coj lug qha rau tej laj mej pej xeem los peb tsev neeg Hmoob paub txhua txhua tug. Yog li ntawd qhov no yog ib qho kws qha rau koj tiag tas peb tsis yog nyuam qhuav tshwm tab sis peb yeej nyob tau li tshaj li kws 16 lub xyoo lug lawm. Yog li ntawd yog ib tshooj kws nyob rau yav qaum teb no. Yog li zoo sab txais tau koj ua tij. Yog li ntawd kuv xaav tso koj lug introduce koj tus kheej me ntsis ha, koj qha me ntsis txug lub koom haum ua ntej ib lwm mus rau cov txheej txheej tom ntej yom. Ua tsaug na, kuv zoo siab uas hnub no kuv tau muaj lub cib fim tuaj hais lus rau peb tsoom Hmoob thiab tsoom mloog sawv daws thoob plaws rau lub qab ntuj no los mus rau Disapo yog sab California. Kuv yog Nyiaj Xeem Vaj na, kuv nyob rau La Crosse, Wisconsin, ces kuv kuj ua nim no tuaj nyob rau lub teb chaws no tau 40 tawm xyoo me ntsis lawm. Kuv tuaj saum teb chaws no thaum kuv muaj li 14 15 xyoo ntawd, ces kuv tuaj xyoo 76 lawm na. Kuv yog thawj pab Hmoob uas tuaj tsuj daim av Amelikas no, tab sis mas tom qab peb tuaj nyob tau 40 tawm xyoo, thiab kuv ua hauj lwm nyob rau hauv higher education tau 33 xyoo, ces kuv xav tias txog lub sij hawm ntshe yuav tau tig rov qab mus pab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tseem txom nyem txom nyem nyob rau sab tim ub, rau qhov tias peb yog cov muaj hmoo uas tau tuaj nyob lub teb chaws vam meej, teb chaws noj qab nyob zoo. Peb tau tuaj kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv, tau tuaj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Lub teb chaws no ib lub teb chaws zoo nrhiav noj nrhiav haus heev, ces peb tuaj nyob lawm txog caij peb yuav tau muab rov qab rau peb cov txom txom nyem tom qab es uas peb txhob tuaj khwv rau peb noj xwb, tab sis khwv rau tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws los yog cov uas tseem txom nyem nyob tom qab, ces kuv thiaj li tau txiav txim siab los mus tsim tsa lub koom haum Montaña. Tab sis ua ntej ntawd kuv yeej txuam nyob rau hauv lub Hmoob Development Foundation nyob rau hauv Wisconsin no thiab, ces kuv yog tus VP hauv, ces kuv thiaj li tau resign tawm hauv los mus tsim tsa lub Montaña, rau qhov tias lub Montaña no ib lub uas peb thiaj yuav mus tau thoob plaws txhua txhua thaum neeg nyob rau sab Indochine los mus de support rau teb chaws sab Asia thiab, ces kuv thiaj los mus tsim tsa tau lub Montaña no kom peb no tau kev tso cai kom thwj toob raws li qhov maim nyob hauv ntiaj teb no. Es peb mus txog qhov twg los luag thiaj li saib taus peb, peb ua dab tsi los thiaj li raug cai, peb tham los peb thiaj tham tau saum qaum rooj. Ces kheev sab lwm los peb muab kom raws li txoj kev txoj cai, ces peb thiaj li tsim tsa tau lub Montaña raws li nej twb yeej pom lawm. Lub uas Montaña no nws tshwm sim lub 8 hli ntuj vas thib 13 2016 na. Ces nej yog leej twg caum qab nyob rau hauv uas suab Hmoob nej pom lawm, ces peb yeej muab coj los qhia rau sawv daws, tiam sis kas pha tha nas mas peb twb pib puag thaum 2012 los lawm, ces muab qhia rau sawv daws li ntawd. Kuv zoo siab thiab muaj dab tsi no ces koj tham tau rau kuv na. Ok, ces peb yeej tsis tau tag los mas ua li tab koj has kuv ib txwm paub tias koj yog ib tug loos los yog tus loos tswj fwm ntawm lub koom haum Hmoob Development kws mej kuj nrug tib neeg tswb tau rov qab mus rau Thaib teb ib zag lug lawm. Tab sis tom qab no ces koj ho, ces has li koj ces koj ho resign ntawm lub koom haum Hmoob Development ces koj li mam lug mus reform los mam lug rov qab lug faus rau lub Montaña no mas yom. Nws yog li ntawd, qhov tseem ceeb mas nws zoo li no. Thaum peb mus mas yog yuav hais tias peb mus rau nkawm nqaim na yom, peb mus rau peb yuav mus pha tha nas rau peb cov Hmoob. Ces lub sij hawm peb los mus ua tau ob peb xyoos nyob rau Thaib teb ces lawv xav hais tias peb cov neeg txom nyem nyob rau sab Thaj Tuab Ntsia ntawd mas tsis yog Hmoob xwb, mas thiaj kom peb mus tau dav tshaj qub ntxiv, mas yog tias peb kav no ces peb yuav tau ua ib lub kom nws reflect peb cov neeg minority nyob rau sab teb chaws ntawd ces peb thiaj los sib tham me ntsis ces thiaj pom tias yog li no mas qhov zoo tshaj mas ntawm uas nim no lub Hmoob Development Foundation mas nws yog lub yuav los tuav thawj tuav tau lub zeem muag los cawm peb haiv neeg Hmoob yom. Ces lub ntawd thiaj li cia muab tso rau uas Thaj Neej Tswb ua tus los mus lead lub ntawd toj. Ces kuv yog tus VP ces kuv tawm hauv los mus tso, kuv ho los mus tsim ib lub kom nws yeej muab kam phaj thaj nas tib yam nkaus xwb, tiam sis peb mus kom tag nrho rau pub thawj pub ib los tsuas cov lwm xu thaj txhua thauj uas txom txom nyem hauv no ces peb thiaj li los mus li no no ces phwj kom sawv daws khauj cai. Nws tsis yog peb muaj conflict, nws yog vim peb yuav ua li cas es peb thiaj li xav tau hais tias Hmoob tsis yog cawm Hmoob xwb, tab sis Hmoob cawm tag nrho cov xu thaj txhua thauj uas txom nyem. Peb sab Asia qhov no yog peb xav los ua tus ntaus thawj lub kam phaj thaj nas rau xu txhua thauj na li ntawd na. Ok, ces txhais tau tias lub koom haum Hmoob Development no ces nws focus rau dab tsev neeg Hmoob rau sab teb chaws ntawd xwb, tab sis Moos Tab Nyaj no ces yog tag nrho rau haiv neeg toj sab, tsis yog rau Hmoob xwb, cov Ka Lees lub cov, peb hais tias cov kws nyob rau sab ze rau cam teb, kuv yeej hnov tias muaj ib co neeg nyob rau sab cam teb Nyab Laj hab cam teb Nplog los thiab qhab me pub yeej hu pub hu Moos Tab Nyaj hab no, cov no yeej yog ib co zoo li ntawd lawm. Es qhov no yog ib qho kws kuv ntseeg tias Tij Nyaj cov lus no kuj yog ib qho kws tseem ceeb hab nthuav qha tau peb suab dlawg. Tij Nyaj li koj xav tham me ntsis hais tias lub koom haum koj twb tham me ntsis txug lub koom haum lawm, koj ho tham me ntsis txug tias qhov dlej nus cov ntsab lug tseem tseem ceeb kws mej lub koom haum Moos Tab Nyaj no mej yuav lug mus pib hab ua li tab koj hais mej twb lug mus ua tau lawm ob peb xyoos no lawm, mej ho pib tau li cas los rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab rau cov neeg haiv neeg toj sab kws yog cov neeg haiv neeg Moos Tab Nyaj los yog txhua txhua hom cov neeg toj sab nyob sab tim ub no ho li cas lawm? Peb cov hauj lwm no mas cia kuv muab clarify ib qho me me ua ntej kuv los rau qhov uas question koj tham no yom. Rau qhov kuv pom zoo li peb cov Hmoob muaj question ntau heev txog lub uas lub npe Moos Tab Nyaj na. Kuv xav muab clarify ib lwm ntxiv rau tag nrho peb tsoom mloog sawv daws paub tias kom nco ntsoov tias peb Hmoob tsis yog Moos Tab Nyaj ntag, Moos Tab Nyaj tsis yog Hmoob na. Thaum ub lub sij hawm Fab Kis tuaj ua nim no uas tswj peb sab Indochine ntawd ces Fab Kis yeej lo lus Moos Tab Nyaj mas yog lo lus Fab Kis os. Ces yog tias leej twg puas kawm ntawv Fab Kis los yog paub ntawv Fab Kis los yog tias kha phaj kas xab xam Fab Kis nyob rau hauv teb chaws Nplog ces paub lawm hais tias Moos Tab Nyaj yog dab tsi. Tiam sis muaj ib lub ntsiav tom qab no ces sawv daws tsis paub lawm. Ces lub sij hawm Fab Kis tuaj ntawd mas Fab Kis tuaj khoo lub Indochine, Askiv tuaj khoo Phab Mab, Thaib no yom. Ces yog li no ces uas lawv tsuas paub cov Nplog, nyob Nyab Laj teb lawv tsuas paub tus Nyab Laj xwb. Ces yog li no ces peb sawv daws tsoom puav leej yog cov neeg uas toj roob hauv pes ces lawv thiaj li muab hu ua Moos Tab Nyaj. Moos Tab Nyaj no mas nws yog lo lus tias toj roob hauv pes na. Ces yog li no ces peb cov neeg toj roob hauv pes ces puav leej Hmoob nyob rau hauv. Ces siv tom qab Thaj Npug Laj Pov los coj peb tsav neeg Hmoob ces nws muab peb tshem tawm ntawm uas ntawd los ces lawv thiaj hu peb ua Meb lawm. Thaum zoo li no ces Nais Phoo Laj Pov los Nais Phoo Laj Pov tsis nyiam lub npe Meb xwb ces nws thiaj muab peb kho los ua Hmoob. Ces nim no ces peb loj hlob los ces peb tsuas paub tias peb yog Hmoob xwb tiam sis mas nco ntsoov peb yog cov neeg muaj hmoo, es muaj Thaj Nais Phoo Laj Pov coj peb tawm hauv lub npe ntawd los mus. Tiam sis yog koj mus saib hauv keeb kwm ces hauv Hmoob ces Hmoob yeej yog Moos Tab Nyaj na. Ces yog li no ces nyob rau cov Moos Tab Nyaj yog nej mus saib cov list hauv lawv thaum lawv los mus sib hais nyob rau United Nations na, ces cov Moos Tab Nyaj lawv yeej tseem include Hmoob nyob rau hauv vim tias cov Hmoob nyob Nyab Laj teb es nrog Amelikas ua xoom kham Vietnam ntawd los lawv yeej nyob classify yog Moos Tab Nyaj tib yam. Ces qhov no yog muab teb qhov muab tham qhov no me ntsis kom sawv daws to taub tias vim li cas peb thiaj siv lub npe ntawd no mas lub npe ntawd nws thiaj li yuav to puag tau tag nrho cov xav phoj no nyob rau sab uas nim no Indochine ntawd ces peb thiaj siv lub npe no kom piv xam tias peb yuav mus hais txog plaub tsib caug thoj neeg hauv nws noj sij hawm dhau lawm ces peb siv tib lo lus xwb ces npog tag nrho tsoom neeg uas xav phoj no nyob hauv lawm na. Yog li ntawd ho hais txog ntawm kas pha tha nas na, peb uas txoj kas pha tha nas rau cov uas Txog thaum no nyob rau cov Montaña nyob rau lub uas teb chaws Thaib, tam sim no mas peb nkag rau Thaib teb xwb, tsis ntev no tej zaum peb yuav mus rau Nyab Laj teb, yuav mus rau Nplog teb na, ces uas mus rau Phab Mab. Cov no yog cov uas muaj peb cov neeg Montaña coob tshaj plaws thiab cov tseem txom nyem txom nyem. Peb mus pab no mas peb pab no rau lawv, peb tsis yog mus tuam pem ua rau lawv, peb mus distribute funding rau lawv, peb xyuas yog tias lawv ua mus ua qhov twg khaij khwm peb pab rau lawv, lawv dej haus tsis txaus peb pab rau lawv, fais fab tsis txaus peb pab lawv, lawv coj cev tuaj mus rau lawv zej zog tsis zoo peb pab me ntsis rau lawv. Qhov ntawd yog pab dab tsi? Yog peb pab cov nqob paj mas no mas yog cov vaj tsev txom nyem thiab. Ua los rau lawv hais tias kom lawv ua cov vaj tsev ntawd los ua cov kev ntawd, es peb mam muab nyiaj tuaj mus pab them, es kom cov me nyuam los ho tau zoo chaw zaum kawm ntawv. Yog li tim Thaib teb mas sov heev ces peb mus yuav kiv cua pub rau lawv cov classroom xwb los twb yog lawm, yuav xaum rau lawv sau ntawv los yog lawm. Lawv cov me nyuam tid mas lawv muaj noj muaj haus ub no los, muaj noj muaj haus ub no los lawv noj tsis tau tam tsev kawm ntawv. Ces yog li no ntawd ces peb ua yuav tau pab me ntsis nyiaj rau lawv es lawv noj ib pluag mov no kom lawv tau ib qho dej qab zib haus los yog ib leeg ib pob khaub ncaws noj tom qab noj mov tag no los qhov no yog. Ces peb muaj txhua txhua yam, lub tsev xau nag peb pab kho rau, tsis muaj dej haus peb ua nab pob pas rau lawv, nrhiav hoob nab rau lawv tej no, cov hauj lwm peb pab lawv ces nws yeej yog puas tsav puas yam li hauv zej zog lawv muaj dab tsi ces lawv pab tuaj. Nyob li cov me nyuam nab hias nyob rau hauv university lawv ho rov qab mus vaj mus tsev ces peb xav kom lawv mus pab mus promote lub education pub rau peb cov me nyuam Hmoob ces kom lawv yog cov big brother rau peb cov me nyuam Hmoob ces lawv peb muab nqua pas mas rau lawv ces lawv coj lawv cov tub hluas ntxhais hluas nws li 20 30 leej, lawv rov qab mus ncig xyuas cov zej zog Hmoob ces mus qhia rau lawv hais tias kev kawm ntawv yog qhov tseem ceeb kom lawv cov niam txiv no ho los mus sab fwb fum liaj kas txwv xam los tso cov me tub me nyuam no mus kawm ntaub kawm ntawv es txhob tso mus liaj ua teb lawm. Qhov no yog tej yam peb ua li ntawd dhau ntawd los mus, yog lawv muaj cov retention program nyob rau hauv university thaum lawv cov me nyuam yaus ua tuaj kawm uas li uas thawj thawj xub nkag university ntawd, lawv kuj tsis muaj phooj muaj ywg tsis muaj kwv muaj tij, tej zaum lawv kuj tsis kheev tuaj nyob nroog. Ces peb muaj cov orientation pub rau lawv ces peb kom lawv ua cov no ces tiam sis mas peb yog cov provide cov funding rau cov me nyuam uas nim no twb kawm xyoo ob xyoo peb xyoo plaub ntawd lawm, ces kom lawv ho tau ua mentor los ua big brother big sister rau uas cov uas nim no tuaj tshiab ntawd kom lawv thiaj li kawm ntawv thiaj tsis tso ntawv tseg lawm rov qab rau qhov tias muaj tus tuav ces tuaj nyob ib ntus ces tsis paub hais tias ua li cas ces txom nyem lauj, tej zaum ho muaj kev ntub nraug lauj, lub no ces lawv thua tsis vaim ces lawv khiav rov qab tag thiab no ces cov no yog tej yam peb ua rau lawv mas yog peb yuav tham ces nws muaj ntau, nyob li muaj ob peb lub me nyuam uas peb ob peb lub tsev kawm ntawv uas nim no sponsor no ntawm huab tais tus ntxhais los yog cov pab hauj sam ntau lub, es lawv ho yog support cater rau cov me nyuam ntsuag nkaus xwb na. Ces yog 90% ntawm cov me nyuam tuaj kawm ntawv yog Hmoob, ces peb kuj mus nrog lawv sib pab ces mus nrhiav funding tuaj rau lawv, lawv ho mus nrhiav tom tej thiab ces kom cov me nyuam ntsuag ntawd tau zoo kawm ntaub kawm ntawv. Cov no nws cov list mas nws go on na, nws ntau yam tas zog li ces peb txoj kev pab lawv no mas nws muaj ntau heev ces tam sim no peb thiaj li los pom tias yog li no mas peb mus pab cov neeg no tag los lawm mas peb tsis muaj hneev taw cia. Ces zoo nkaus li txoj kev peb pab no pab tag nws yaj ntshis lawm. Yuav ua li cas ntiaj teb thiaj paub no ces nim no lawv uas cov nom tswv loj nyob rau Thaib teb thiaj li tau los zaum nrog kuv sib tham. Ces peb thiaj los xav tias yuav ua cas thiaj tau, yuav ua cas thiaj zoo. Ces cia peb yuav tsum tsim kom muaj ib tug chij. Tus chij no yog ib tug symbol hais tias yog Montaña na. Ces yog li no no mas yog peb mus pab thaj nas txog lub zos twg lawm, peb muaj cai mus txhos tus chij ntawd rau lub zos ntawd, es kom ntiaj teb tuaj pom lawv thiaj paub tias Montaña no pab thaj nas txog qhov no. Zoo ib yam nkaus li cov ntseeg, yog koj mus pom lub tsev twg muaj ib lub tus meb kav kheem khuam saud ces lub tsev no yog tsev vi ham lawm, lub no yog church lawm, lawv muaj ib tug ntseeg hauv no lawm. Qhov coob thiab tsawg tsis tseem ceeb tiam sis paub tias hauv lub zos no muaj neeg ntseeg ntawd li ntawd ces peb tus chij ces peb thiaj txiav txim siab ces dhau tus chij no los mus, ces lub 12 hlis ntuj 14 xyoo 2016 no, peb thiaj muab nws tso ya kom puv ntuj es qhia rau ntiaj teb paub tias peb tuaj mus pab thab nas lawm, yog li ntawd xwb. Ces koj muab tsis kuv ntxiv. Ok, qhov ko yog ib qho tsev tus chij tuaj plag kuv mam rov qab los xwb. Has txug rov qab mus ib kauj ruam rov qab ntawm lub koom haum Mos Tab Nyaj ne, koj le tag kis ib sij tham me ntsis mas yeej has tas legally, yog officially los yog legally nyob rau huv no ntawd lawm. Qhov no yog nyob rau teb chaws Amelikas no yog rau Thaib teb los yog international hlo li? Peb lub no mas peb ua hauj lwm mas puas tej peb yuav tawm tau sab nraud mas peb yuav tsum laib ua no kev tso cai, peb yuav tsum apply rau cov koom haum no nej paub tias peb yuav tsum laib tus 501(c)(3) yam li. Ces yog li no mas peb lub no mas yog 501(c)(3) na, ces peb yeej tau cov no lawm, member cov chij no los peb yeej tau, peb yeej tau kev tso cai lawm, peb yeej muab copyright rau teb chaws no tag lawm, ces tus chij no nws tsis yog peb lam ua, peb muaj copyright rau cov uas nim no declaration, peb muaj copyright rau lub koom haum thiab lub uas peb uas nim no tus chij no ces lub no nws mus li no ces thaum peb tau lub no lawm no mas peb mus rau Thaib teb mus rau lwm qhov los peb thiaj li yog ib lub legal entity, peb mus luag thiaj li paub ces peb mus peb yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv na. Ces peb muaj lawm, nyob li tam sim no Thaib teb lawv yeej muaj peb daim ntawv uas peb tho pais los ib puas yam tsav nyob rau hauv uas huab tais Thaib lawv yam li hais tias peb yog lub 501(c)(3) no na. Ces lub 501(c)(3) no mas nws txawv lub 501(c)(4) na. Lub C4 mas muaj cai kov kas nees na. Ces yog li no ces peb mas peb tsis nyiam kas nees ces peb tsis kov cov ntawd qhia rau nej paub ntawd. Ok, yog li ntawd has txug ntawm qhov cov funding ne yom, yog mej lub hom phab luj npaum li no lawm no, cov nyiaj txag mej ho, cov funding mej yog ib lub non-profit mej thov nyaj, cov nyaj ntawd yuav thov teb chaws no xwb los yog mej yuav ua fundraising poj li cas, yam no yog ib yam kws has txug ntawm nyiaj txag ib qho nyuaj kawg nkaus rau ntawm peb tsev neeg Hmoob hlo li. Yog li qhov no yog lub hom phab ne koj ho yuav li cas txhaj tau cov funding no coj mus paab cov txheej txheem li kws kev ua ntu zus li kws koj tau teev tseg ntawd. Kuv nyiaj txiag yog ib yam nyuaj na, yeej nyuaj tab sis uas li kuv hais ntawd kuv tuaj nyob teb chaws no kuv nyob rau higher education mas kuv yeej involve rau lub uas non-profit organization no tau 33 xyoos. Kuv ua board nyob rau American Red Cross, kuv ua board nyob rau hauv United Way, kuv nyob rau hauv uas Salvation Army, thiab ntau ntau lub, cov no yog cov neeg lub puav uas nws yog international yog tias. Mas cov no mas peb yeej tsis nyiaj li cas ces kuv los mus nrog ua tau 30 xyoo, 38 xyoo no ces kuv thiaj pom tias txog sij hawm kuv yuav tau coj los mus siv cov no. Ho ntawm peb lub ces kuv yeej muab cov ntawd coj los copy ua na, ces ncaj kiag li ntawd. Kuv yuav tsum muab cov ntawd coj los ua model rau peb ua. Ces thaum pib mas thiaj ncaj na, yog kuv yuav los thov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws es kom tau nyiaj tso mam mus ua li ntau ntau lub koom haum nej no, tuaj mus nrhiav nyiaj nrhiav member tso mam ua no mas ntshe peb yuav mus tsis tau. Ces yog kuv twb tuaj nyob teb chaws no tau 40 xyoo lawm, kuv twb tau tuaj nyob rau Mexico no tau 38 xyoo ua laj kam no ces kuv xav tias li kuv hais ntawd txog caij kuv muab rov qab rau peb cov neeg Hmoob no mas kuv thiaj li txiav txim siab rau koj tau hauv kuv tus kheej no coj los ua cov seed money qhib kom tau lub qhov rooj, es qhib kom ntiaj teb no los ntseeg peb tag lawm ces lawv qhib lub qhov rooj li no lawm ces peb mam mus, es kuv thiaj zoo muab ib qho no coj los ua puas pheej qhia Hmoob tias tam sim no kuv twb mus tau ib raj nplej siav lawm, kom peb sawv daws sib pab ev mus rau neeg noj, dhau qhov ntawd los peb mam li mus ho ua daim loj daim tshiab dua no ces qhov ntawd yog li, tiam sis hais txog lub funding no ces nws yog mus li ntawd, tiam sis peb yeej a xais tag nrho sawv daws, tiam sis tam sim no hnub no peb qhib tes ntxhas kas rau ntiaj teb, tsis yog tias peb nyuam qhuav tau lub koom haum, lub koom haum mas tau ntev lawm, tiam sis international nyuam qhuav recognize peb officially yam li. Ces yog li no kuv thiaj muab coj los tso rau YouTube qhia rau sawv daws paub tias peb muaj lawm, Hmoob muaj lawm. Lub no kuv ua rau peb tsav neeg Hmoob no tsis ua rau kuv ib leeg os, es kom peb los sib pab xyuas seb leej twg ho txaus txais dab tsi no los kuv yeej yuav txais tos, ces kuv yeej muaj ib co khab nab li 20 30 leej ntawd no nrog kuv ua txij toj txij peg mas thiaj los txog hnub no es peb ua kom nim no uas txoj hauj lwm no nws nto kiag lawm yam lub tsheb, peb ua tau lub tsheb txawj khiav lawm peb mam li coj los qhia public no mas. Ces cov no yog cov sib sib yog pab kuv, mas kuv muaj cov no across the nation nrog kuv khiav txoj hauj lwm no na. Ces tam sim no mas cov nyiaj mas kuv pom tias peb yeej los thov kom thaub ntau thaub thiaj li ntau tau nyob rau teb chaws no. Tiam sis ntawm kuv tus kheej ib qho ib thaj txuaj ntawm cov nyiaj yuav los mus pab sab Asia mas qhov kuv mus rub luag cov xab phas Europe los mus rau sab Asia ntawd kom lawv los mus recognize peb no mas yog kuv xav kom peb mus thov tau cov nyiaj hauv lub teb chaws ntawd es peb rov qab redistribute mus rau cov neeg txom txom nyem. Ces qhov no yog tej muaj zoo saib ces nws yog qhov model nyob rau hauv uas no United Way na. Koj los thov cov nais thwm cov neeg muaj nyiaj muaj txiaj hauv sab Asia ntawd es koj mam li ho rov qab los distribute rau, redistribute rau tag nrho cov neeg txom txom nyem es peb mam ua cov los mus ua cov fiscal agent saib kom nws muaj kev uas no ncaj ncees thiab kom txhua tus xaj tus thauj ntawd tau kam xub liam no ces qhov no yog cov nyiaj tej zaum qhov uas 70 80 percent ntawm peb cov nyiaj txiag no yuav los sab Asia los qhia ncaj thiab sab Europe los na qhia ncaj rau koj. Ok, qhov no ib qho clear zoo los. Ib qho rov qab mus rau ntawm tus chij na yom, tus chij mas peb tsis to taub pes tsawg. Kuv tus kheej los kuv saib ob peb lwm li lawm kuv kuj tsis to taub. Tus chij uas tab koj has koj tham kuv kuj to taub me ntsis puas tab lawm, tab sis mas thaum yog muab saib no tes peb sib dlawg ib feem tsis to taub pes tsawg rau qhov tias lub koom haum Mos Tab Nyaj sawv cev tsis yog rau Hmoob xwb, tag nrho rau haiv neeg nyob tom roob hauv pes, tab sis los yog haiv neeg yaj sab. Tab sis thaum kws raws li Williamsburg hab nrug rau Thaj Nais Phoo Anub tham koj tug tau lug muab tus chij cob rau lub koom haum no ces zoo li ob tug cov lug cov suab tawm lug ntawd mas focus los yog ncaj nraim rua haiv neeg Hmoob ntau dlua, tab sis lub koom haum ho sawv cev rua txhua txhua phauj, txawm yog koj yog tus thawj tswj huv los yeej yog tas lug tsim khu haiv neeg toj sab haiv neeg minority, tab sis tus chij ho thaum ob tug lug muag cov message tawm tuaj moog tes zoo li kws ncaj nraim rua hum Hmoob ntau dlua, koj sim ab tib npaj qhov no me ntsis kom sawv daws to taub zog saib. Yeah, excellent question na. Uas kuv ua tsaug qhov koj nug kuv, kuv thiaj li tau ab tib npaj rau qhov tias uas cia kuv nyob sab nraud kuv yuav zoo ib yam li nej thiab. Kom nco zoo na, uas tus chij no mas lawv muab yog yuav hais na, lawv muab rau Hmoob vim tias Hmoob yog cov neeg pom deb pom dav, Hmoob yog cov neeg uas ntaus kam ntaus thawj, Hmoob yog cov tawv, yog hais zoo hais tsis mloog tias los tias Hmoob yog cov ntse dua yog thiab. Mas yog li no lawv thiaj li muab tus chij no rau Hmoob tab sis kom coj mus siv pov thuaj tag nrho cov Moos Tam Nyaj no na. Lub ntsiab lus ces yuav muab hais very simple ces li no, ces tus chij no nws yog hais tias muab rau Hmoob mas, tiam sis thov kom Hmoob txhob coj mus phua pw, es thov kom Hmoob muab coj los hlub tag nrho cov xoom tshaj xoom thauj no mas. Kuv teb nyob nyob li no kiag xwb uas Meej. Meej los Meej qhov ko yog ib qho tseeb, ces tsuas yog tias nws tsis yog sawv cev lub koom haum, sawv cev lub pab pawg ntawm Moos Tam Nyaj, tsis yog Hmoob, tab sis thaum cov message tau no ces zoo li kws yog tas muab rau haiv neeg Hmoob cov qhov cov lug ko ib co kws clear lawm. Tus lead, Hmoob yog tus phub nas nyob rau hauv lub Moos Tam Nyaj, ces yog li no lawv thiaj muab tus chij no rau pub rau Hmoob, tiam sis kom Hmoob tau lawm no mas Hmoob tsis coj mus hlub kom tag nrho, pov puag kom tag nrho cov neeg txom nyem txom nyem nyob rau sab population no lub ntsiab lus. Yog li ntawd kev koom tes ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Thaib los yog sab tid, piv txwv tam sim no mej kev nthuav lub koom haum koj nyob tim no ces piv txwv lub hauv paus luj nyob tim no lawm, tab sis lub nyob rau sab Thaib teb kev koom tes no kev txhawb ntawm tsev neeg Hmoob tsis nyob teb Amelikas hab teb chaws Thaib dhau li ntawd lawm huv tsoom fwv ob lub teb chaws no txuj kev support los txuj kev txhawb nqa li tab koj has koj qhov program no moog li United Way hab los yog Red Cross los yog moog rau li kws Salvation Army tej ntawd lawm. Yog li qhov no paub has tas lub koom haum ntawd nws moog li ntawd tab sis kev koom tes hab kev txhawb nqa ntawm cov teb chaws hab ntawm peb tsev neeg Hmoob nyob Thaib teb hab teb chaws Amelikas no zoo li cas xwb? Peb yeej muaj kev koom tes na, ces yog li no mas peb thiaj li yuav tsum ua ntaub ntawv kom thwj toob. Ces yog tias peb ua teb chaws no mas peb yuav tsum comply nrog lawv cov law nyob teb chaws no yog puas yog? Tiam sis thaum nyob li lub United Way los txij lub Red Cross los txij lub Rotary, lub cov uas peb hu ua cov Rotary Club no mas nyob thoob ntuj tib yam nkaus. Ces kuv los yog member nyob hauv thiab ces cov no mas zoo yog zoo, thaum peb tau lub no peb legal lawm mas thaum peb mus register nyob rau Thaib teb mas Thaib thiaj los ntxais, vim tias peb ib lub no yog ib lub legal entity nyob Amelikas lawm. Ces thaum peb ntxais tid mas peb ib lub tid yog lub branch, tiam sis sab tid mas nws muaj lub fiscal agent nyob tid, fiscal office sab tid, tab sis mas puav leej yog niam thiab txiv yog nyob sab tim no no na yog. Ces thaum peb ua se mas cov income nyob sab tid nws ua nws tid lawm. Tiam sis cov income nyob hauv no es peb ho muab mus rau tid no los peb yuav tsum ua se tim no no ces cov no mas nws peb ua across the globe tau na. Peb ua no tiam sis mas peb txog tid peb tsis yog hais tias tsuas yog tau nyob Amelikas teb no peb cia li mus ua hauj lwm, peb yuav tsum mus register. Tib yam nkaus li uas nim no peb lub uas nim no uas koom haum no nyob rau hauv no peb lub headquarter mas nws nyob rau hauv uas Saint Louis, Wisconsin tiag. Tab sis yog peb yuav phib cov branch office rau tim lawv lub zos, tim lawv lub xeev no peb tseem yuav lawv mus phib cov ntawd, ces meaning hais tias peb yuav tau thov tus tax ID nyob rau hauv xeev uas nim no California, Minnesota, qhov tib yam. Ces cov no nws zoo nkaus li ntawd thiab xwb na. Ok, qhov ko yog qhov clear meej meej lawm. Yog li ntawd, ntawm peb tsev neeg Hmoob nyob rau Thaib teb ne, peb tsev neeg Hmoob nyob sab tid, koj tij koj yeej yog tus paub tsev neeg Hmoob, koj los tias xub noj ntau dua qhov hab koj xub mus sab tid koj yeej paub ntau dua. Ntawm tsev neeg Hmoob txuj kev koom teg ntawm sab Hmoob tsev neeg Hmoob Thaib mej ho mus yuav mus muab txuj kev pas thab nas los kev mus tsim khu lub teb rau haiv neeg los coj mus pub rau luag xwb, tab sis mas ntau zag muaj ib txha tuab neeg nws tsis to taub tes zoo li nws xav tias yus moog lawm ces yus take over txhua yam no ces kuv muab sample li kws tag lug, kuv yog ib tug pab tham nyob rau huv Hmoob New Year Council, peb tau moog pab xu ntau zag nyob rau huv Thaib teb ntsiag txug ntawm koom haum 130 tsim khu, peb yuav li cas txhaj leej nkag tau ua ke. Tab sis thaum koj moog txug rau huv lawm, nws muaj ntau yam tsis zoo li kws koj lub sab xav hab koj txuj kev ua los koj txuj kev coj, rau qhov tas muaj lwm tug nws pum tau tas peb moog teb chaws Amelikas moog lawm no tes zoo li peb moog take over los yog moog lug puab qhov tej num tid lawm no tes, tab sis qhov tag yus moog paab nqaa hab txhawb xwb tab sis mas zoo li luag tsis muaj kev tso cai koj lub koom haum no hab ntawm peb tsev neeg Hmoob ne ho nyob rau sab Thaib teb ne ho zoo li cas xwb. Kuv lub no mas nws zoo li no na, kuv mus txog tid kuv yeej mus, kuv mas kuv hauj lwm mas li kuv hais kuv tsis ua, nej mus mas nej mus hauv mas mus ua, mus thov ua hauj lwm hauv local mus rau saum government ne yom. Kuv mas kuv mus saud, kuv nqis saud los na, kuv mas kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas teb no kuv pheej ua hauj lwm mas kuv ua saud los kuv tsis ua hauv mus na, ces kuv rov mus tid kuv ua tib yam nkaus li ntawd. Kuv mus no mas kuv yuav tsum tau kev txhawb nqa los ntawm lawv tsev vaj, kuv tau kev txhawb nqa los ntawm government, ces kuv mus saud mas lawv cov saud mam li sau ntawv tuaj rau hauv, nim no grant, hauv grant mam li sau tuaj mus rau mloog, mloog mam li sau ntawv tuaj mus rau hauv lawv cov uas nim no ka nas hauv tias nej muab tsis koom tes na no na yom. No mas peb mus mas peb mus saud nqis li no thiab ntag, ces no peb thiaj mus ua li no, peb thiaj caw cov nom tswv tuaj kom lawv to taub, ces lawv txoj hauj lwm mas yog lawv yuav muab order saud nqis los mus na. Ces thaum zoo no ces peb twb caw cov uas nyob li nej twb pom, peb muaj cov phuj yaim, phuj luam uas nyob hauv Thaib teb hauv tuaj koom, ces cov phuj luam no nws muaj pom, nws pom tag. Kuv muab cov phuj luam no coj los ntsib nrog cov uas meb thav laus, cov nais thaj ham laus, los lawv tsev vaj laus, los yog xav phaub yog tus, lawv tus legal advisor nyob hauv yawm vaj tsev neeg yom. Los qhia tias nej ua li no na, ua no tsis txhaum cai, ua no tau kuv nyob ntawm nej nraub qaum, muaj dab tsi nej hu tau kuv 24 xuab moos. Ces lawv lub koom haum no lawv los no yog lawv nqa nyiaj txiag los pab nej, lawv los tawm tswv yim rau nej nkaus xwb, lawv tsis los ua nej cov dej num, lawv tsis yog cov los tsom tes. Ces peb maj mam mus educate cov no, nws yog ib qho long process, yog ib qho overnight process na. Rau qhov nyob peb teb no mas peb cov neeg lawv tseem nyob, lawv tsis tau nyob lub level li peb cov Hmoob tuaj nyob Amelikas teb no, ces peb yuav tau mus kev kom nrawm ntawv ib yam li tus vaub kib mas peb thiaj mus laib nyob Thaib teb na. Yog peb khiav ceev li tus kauv ces peb yuam kev ntag. Ces yog no mas vim tias peb cov neeg nws tsis well round zoo li teb chaws no na. Ces peb yuav tau xyuas qhov uas peb ua ntawd mas peb tau maj mam los educate cov phuj luam kom tag, lawv to taub lauj no mas peb tau muab cov loj tuaj ntsib lawv, lawv to taub tag thiab lauj no ces lawv thiaj tsis sib hem lawv laj vaj hauv lawv lub community. Cov no tam sim no lawv yeej muaj ib co speculation, muaj ib co rumor nyob hauv tiam sis mas thaum peb muaj cov loj sau tuaj hais rau lawv tag ces peb muab assurance hais tias qhov no yog legal, nws muaj order los txheej siab los txog txheej tid no ces qhov no yog tam sim no peb cov hauj lwm sab tim ub mus li no na. Ces peb yeej muaj representation nyob rau hauv cov zej zog, rau hauv cov grant hauv mus ces peb mam li muab cov neeg uas li 13 14 lub chamber uas muaj Hmoob coob coob no coj los tso ua ke ces peb mam maj mam educate lawv ces peb mam muaj txoj kev xwb lwm. Peb tsis txhob cia li mus xwb lwm, peb mus xwb lwm ua rau neeg ceeb peb na. Peb tsum educate lawv tso mandate tias cov neeg no lawv tsis kheev zoo nkaus cov nyuj uas tsis tau noj ntsev dua. Peb maj mam pub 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 kom lawv sim cov ntsev no tso no mas peb mam pw ntsev thiaj tsis ncim peb cov ntsev no xwb, yog li ntawd na. Ok, qhov no yog ib qho clear kawg nkaus li, ua tsaug ntau koj tij. Kuv muaj ib nqe lug xaus rau ntawm ces kuv mam tso rau koj moog rau qhov xaus xwb. Ua ntej ntawd kuv xav tham txug rov qab ntsis txug ntawm lub Hmoob Development ntawm kwv tij Neej Tsib yog tus tuav hab koj yog tus tuav lub Montaña no no. Meb ob leeg puav leej muaj kev connection rua huv tsev vaaj tsev neeg los vaj ntxwv tsev neeg hab rua cov noj cov ua. Yog li ob qho no puav leej yog moog paab tub qho lub Hmoob Development no mas ua li tab koj tham nws focus ntau rua huv ntawm tsev neeg Moob los yog yuav paab rua tsev neeg Moob. Tab sis yog li ntawd rov qab muaj tsis rov qab cuam tshuam ntawm tsev neeg Hmoob ntau dlua xwb. Yog li meb ob lub koom haum no qhov puas muaj qhov conflict between tsev neeg Hmoob nyob rau Thaib teb hab ntawm meb ob kwv tij los tsis muaj? Tsis muaj na, tsis muaj. Ua li kuv hais ntawd nyob rau hauv suab Hmoob kuv twb elaborate nyob rau hauv lawm, txawm ntsa ntsoov hais tias peb ua hauj lwm no peb ua nyob hauv qab tswj hwm ntawm lawv tsev vaj yom. Ces zoo nkaus li peb wb yog txiv neej tsib wb mas, thaj neej tsib wb mas nws zoo li no na, wb zoo nkaus li yog luag ob tug tub xwb. Ces luag xa mus hauj lwm ces puav leej pab tiam sis mas nyob li yawg li no ces cov Hmoob nyob qhov twg ces yawg yuav concentrate rau qhov ntawd heavy dua yom. Qhov kuv li no mas kuv ua tsis tau li ntawd. Ces tsuav yog nyob li cov Kalias los cov Akha los cov uas Ib Kob los cov uas whatever nyob hauv Thaib teb, cov Hmoob dab tsi ces kuv yuav tsum laib mus ncig xyuas kom tag, kuv yuav tsum laib mus muab kam pab tab nas rau, kuv yuav tsum laib los consider lawv cov proposal lawv thov tuaj. Ces peb yeej muaj ntau pab ntau, muaj tsawg pab tsawg, peb ua li ntawd xwb. Ok, koj tij, ua tsaug ntau koj lub sij hawm no, kuj yog ib qho zoo kawg li. Yog li ntawd tub yog 11 tev mus. Yuav sib ncaim saum huab cua yom. Kuv thov ua tsaug rau tag nrho peb tsoom Hmoob thoob ntuj thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kuv tau tuaj muaj ua kaj tuaj ntsib rau peb cov kwv tij neej tsa, tej cov kuv paub kuv, cov kuv tsis paub kuv los kuj muaj, tiam sis txawm li cas los twb peem kom peb xav tias peb yog Hmoob xwb, tam sim no peb thib lub qhov rooj pib teg rov qab mus pab peb cov kwv tij neej tsa nyob rau sab ntuj qub qab, nws support peb tsis tau los peb yeej yuav pab, tiam sis mas yog sab tim ub yog cov txom nyem dhau lawm, ces cia peb pab tus txom nyem tag peb mam rov los focus rau sab tim no. Ces tam sim no yog tias leej twg muaj lub siab dawb paug es xav tias txog caij lawm ntshe yuav tau rov mus pab lawv no los peb phob xwb mas yuav txawm tos nej cov kev txhawb nqa cov kev pab txhua yam na. Nej mus saib peb lub website, nej nyob hauv website mas peb ntaus tias montagnafederation.com, yog ib lo lus xwb, Montaña Federation no mas yog ib lo lus xwb. Ces nej ntaus montagnafederation.com ces nej yeej nkag tau mus qhib peb lub website, peb muaj membership application muaj txhua yam. Ces peb txoj kev mus phav tag sab tim ub ces nws meej li kuv tham rau nej sawv daws ntawd. Peb cov activity peb yeej muab loj tso rau hauv tag li, muab download rau hauv tag li lawm. Ces nej mus saib tau es yog tias leej twg xav hais tias peb yog cov muaj moo, peb tuaj kawm ntaub kawm ntawv, tuaj tau noj tau haus, tuaj nyob lub neej tshav ntuj lub neej ntom meej. Ces tam sim no yog tias yus txawm tias yus muaj thiab tuag los yus yeej muaj tshaj cov sab tim ub lawm. Es yus ho tias ib xyoos kuv pab 1 dollar los yeej yog nyiaj, ib leeg ib hlis pab 1 dollar los nyiaj, ib hnub pab 1 dollar los puav leej yog nyiaj tag huv tib si. Es leej twg ho xav hais tias xav pab Hmoob txhua yam, xav coj mus pab Hmoob no los peb phob xwb mas yuav txais tos sawv daws txoj kev pab. Tus ho muaj dag muaj zog, muaj laj lim tswv yim, muaj kev txawj kev ntse li cas peb yuav txais tag nrho na. Tiam sis nco ntsoov peb cov uas nyiaj txiag peb thov los no, nws yog 100 percent coj mus ua hauj lwm tim ub, nws tsis yog coj los siv ua transportation, nws tsis yog coj los siv ua nws no salary, nws tsis coj los siv ua benefit dab tsi li, nws yog purely mus rau peb txoj kev phav tag nas nyob sab tim ub xwb. Ces tam sim no peb cov neeg sawv daws puav leej yog volunteer tag nrho txhua tus, hais txog ntawm lub uas los mus ua kom cov neeg mus no sawv. Ces yog li no kuv thiaj thov npua hu thiab qhia rau peb tsoom Hmoob tag nrho sawv daws tias lub Montaña peb nim no sawv tau los lawm, peb muaj lawm. Peb tsis paub tias peb lub zog yuav luaj cas, peb qhov yuav loj thiab yuav me nws los ntawm tag nrho peb tsoom Hmoob nyob teb chaws vam meej no yuav tau los sib pab xwb. Ces peb tsuas qhib kom tau lub qhov rooj ntawd, es yog kom peb no tau muaj qhov chaw cev nyiaj rov qab mus pab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv ntseeg hais tias yog peb pab ib tug Hmoob xwb nws zoo tsis npaum peb pab ib haiv neeg na. Yog li tias yus ib pab kwv tij no yog yus ib leeg muaj xwb, ces tub teb chaws tsis quam, tab sis yog yus pab kwv tij yus sib pab es kom tag nrho yus cuab kwv tij ntawd noj qab nag zoo tag nrho no mas tej zaum teb chaws yuav quam tias lawv pab kwv tij ntawd lawv tsis txiaj tag. Tam sim no yog peb ho tias peb cov Hmoob Amelikas no, peb niaj hnub tham mas peb Hmoob Amelikas mas vam meej kawg lawm, tiam sis nco ntsoov Hmoob Amelikas no peb muaj lub vaaj li 400,000 tus nyob Amelikas teb xwb, tiam sis peb tshuav ze li ntawm 20 lab tus Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no uas tseem muaj kev txom nyem. Ces yog no mas peb 400,000 tus no tej zaum peb yuav los npog tsis tau rau cov uas kaum tawm lab 20 lab uas txom txom nyem ntawd. Mas yog li no kuv thiaj xav tias yog peb ua tau na, es peb los mus txhawb nqa kom tag nrho peb cov 20 lab tus ntawd tawm los mus kom nyob sib luag sib txig nrog nas xaj mas tej zaum peb lub npe Hmoob yuav zoo tshaj. Tsis tag li no, peb yuav tau mus cob qhia rau peb cov Hmoob sawv daws kom paub txoj kev nom kev tswv, es peb tsis txhob mus xaab npa dham rau lub teb chaws. Peb mus nyob kom uas no haum cov teb chaws tshaum puav maim, qhov ntawd puav leej yog los ntawm kav tswv txam los thiab tib neeg txiag los xwb. Ces peb yuav tau mus nrog luag tawm ntaub tawm ntawv mus ua laj ua kam es peb mam los mus nce ua nom ua tswv, es peb tsis txhob xav hais tias peb yuav mus nrog luag ua tsov rog, es yuav mus nrog luag sib txeeb teb chaws nyob no mas qhov no kuv xav tias lub tswv yim no tej zaum nws tsis muaj lawm ces txog lub tswv yim uas txog lub sij hawm uas peb muab lub txoj kev thaj yeeb coj los pua kev rau peb mus, es los nrhiav ib txoj kev rau Hmoob tau, es xyuas qhov kom tias peb ua dab tsi no ces peb raws tus puav maim xwb es peb txhob nyob noj niam puav maim, kom Hmoob no dhau los ua ib tsav neeg los yog ib haiv neeg hais tias peb yog cov coj mus tas nyaj tawm hauv txoj kev txom nyem txom nyem no. Kuv xav kom peb yog cov ntaus thawj coj tag nrho cov mus tas nyaj tawm los mus nyob kom sib luag sib txig kom peb muaj equal right, human right los peb thiaj diaj tau. Ces yog tias peb ua tau cov no ces yog los ntawm txoj kev sib pab sib txhawb xwb ces kuv ntseeg hais tias 40 xyoo nyob Amelikas teb no, we can make a difference. Peb yuav muaj peev xwm ua qhov no kom txawv rau ntiaj teb pom. Ces yog peb cov nyob Amelikas teb no kam ua tau qhov no no mas tej zaum muaj ib hnub tom ntej peb lub npe Hmoob nws yuav dhau los ua ib lub npe zoo heev. Ces yog lawv tag nrho tsoom mus tas nyaj yuav paub tias peb tseem yog lawv tij yog lawv niam lawv txiv los cawm tau lawv thiab no ces qhov no kuv thiaj li thov npua hu tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws na los mus pab es txhawb tus ho tsis muaj los tsis ua cas, yog qhov twg ho ua tsis haum sawv daws los yeej meem tuaj mus complain, yeej meem tuaj mus criticize peb, peb lub website nyob rau hauv yeej meem tuaj mus no hais nyob rau hauv suab Hmoob tej, peb thoob xab mam cov comment nyob hauv peb sib kho na ces peb txais tos cov lus zoo lus phem tag nrho tab sis qhov ntawd puav leej yog kev txhawb nqa peb txoj di num no ces kuv ua tag nrho tsoom mloog thiab peb tsoom mloog sawv daws tsaug uas hnub no kuv tau muaj kaj tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau hnub no es muaj dab tsi no los txhob siab deb mus hauv website los yog hu xov tooj nrog peb tham tau na. Kuv ua sawv daws tsaug. Ib qho ntxiv kuv tab kuv tsis nco qab qha koj lawm tab sis mas ib sib tham no ib nyob huv live rau huv Facebook tuaj yog koj xav tas tom qab no kuv ib muab post rau huv Facebook tau hab cov ib qho conversation qhov kev lug no na. Kuv thov kom koj muab post rau hauv na. Kuv thov koj muab post rau hauv rau qhov tias cov no peb yeej yog peb ua pem tham kas peb yeej xav kom tus twg pom tus twg yeej muab post tau los yeej tsis ua cas li. Tsuav yog koj tso cai rau lawv ces lawv post rau hauv ntawm kuv, kuv qhib rau sawv daws muab post tawm na. Ok, ua li ntawd na. Pab muab post tawm rau sawv daws na. Ok, ces ua ntawd los tib nyaj ua tsaug ntau ntau rau koj tus thawj coj ntawm lub koom haum, cas sab tas koj lub koom haum yuav mus zoo rau tom ntej muaj dab tsi los peb mam rau sib tham ntxiv tom ntej, ua tsaug. Ok, peb tsoom nam txiv li tseem hais tsoom phooj ywg ntawd yog Tij Nyaj Vaj nyob rau peg lub xeev Wisconsin. Yog li twb yog 11 teev mus 54 feeb lawm, kuv cas kuv muag cev tsawv rau ntawm peb cov tub lag tub luam thov txim ntau tas peb tham tej no tes tag mas yeej muab sab lag lug tso rau huv tab sis mas li kws ho ntau zog lawm tes ho ua zog lawm. Txawm li tshaj tawm lub American Poultry ib qho xyov tua qab no nco ntsoov tas leej twg ho tab tom yuav qab no ces hu tau rau 4411466. Messina Ranch yog ib qho chaw tua nyuj hab tua npua nyob rau yav qaum teb ntawm lub nroog Messina Ranch. Yog li ntawd hu tau rau ntawm 530-8654440. Smart Pro yog ib qho chaw ua Smart Check, nco ntsoov koj lub tsheb tab tom yuav raug ua Smart Check, hu tau rau ntawm 391-5200. Universal Travel yog ib qhov chaw muag pib dlav hlau rau koj, nco ntsoov hais tias koj tab tom npaj saib yuav mus ncig teb ncig chaw, hu tau rau Amy, yog ntawm 4292711. Russell Sullivan los Russell Insurance yog ib lub tuam txhab muag insurance rau koj lub tsheb, vaj tej tsev los yog tej kev lag kev luag, hu tau rau Karen ntawm 4282267. Magic Auto Body and Paint yog ib qhov chaw khuv koj lub cav tsheb na, nco ntsoov koj lub tsheb txawm puag luj puag yau los nws muaj nqug zoo li mam tshua xim rov qab rau koj, hu tau rau Soob Tsheej ntawm 5196969. Law Office of Robert Mendola yog ib qhov chaw kwv tij thaiv koj ntawm koj tej plaub tej ntug. Nco ntsoov yog hais tias koj tab tom muaj teeb meem kev nyuaj sab ntxhub plawv txug ntawm kev tsheb sib tsoo, qaug dlev tus los yog tej yam kws koj xav tias tsis tshua hum sai lawm, nrug nws tham tau ntawm 9248787, 9248787, nws muaj ob lub hoob kas, ib lub nyob nrog Sacramento, ib lub nyob rau Fresno. Doctor Nyaj Npig Hawj yog huv Chiropractic Care Center, nws muaj ob lub, ib lub nyob sab tim North Side, ib lub nyob huv nrag South. Koj txawm pw lem teg lem taw lem caj dlaab los txoj sab dleb, hu tau Doctor Nyaj Npig coj moog yuav muaj tig kuas hum rov qab rau koj, hu tau rau lub tim North Side yog 6491995, lub nrag South yog 3935059. Hmoob Palace ib qhov chaw kws rau koj siv yog koj muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, qhov chaw luj dlaav yooj yim, nrig tsheb los tsis muaj kev ncauj sab, hu tau rau ntawm Doctor Nom Tub lawm 3679165. Advanced Chiropractic yog Doctor Li Yaaj, yog ib lub tuam txhab kws zuaj ib ce los koj tsheb tsis tsoo, koj xav has tas koj tej leeg tej ho hloov ho txawv lawm muaj mob pw tsis tau los hu tau rau Doctor Li Yaaj, nws txaus sai yuav cov tub cov ntxhais hab cov tub ua dlej lus nyob huv yuav paab cuam rau koj, hu tau 4270118. Doctor Kavi Tuab Yaam, Doctor Kavi yog ib lub tuam txhab kws zuaj ib ce hab chiropractic ib yaam, hu tau rau ntawm 4148010. American Best yog ib qhov chaw khuv tsheb hab muag khoom khuv tsheb, nco ntsoov hu tau rau American Best yog ntawm 4282540 na. Prime Automatic yog ib qhov chaw khuv tsheb, twb yog nkaus li ib qhov chaw khuv sab tsheb, yog tas koj tab tom muaj teeb meem ntsig txug koj lub tsheb xav ua sab dleb hu tau Prime Automatic ib qhov chaw khuv tsheb ntawm nuav yog hu tau rau ntawm 3912600, 3912600. Hlo ntawd lawm hu tau rau yog koj muaj tsheb, koj tab tom yuav mus tua npua no ces, yuav mus tua npua no ces puab qheb nyob rau pig kig yog thaum pig kig hnub Wednesday mus txug rau Sunday thaum 6 teev mus txug rau 2 teev tav su chaw nyob yog 5200 txuj kev Point Pleasant nyob nrag Grove na, nrag txuj kev Franklin hab Point Pleasant yog lub chaw tua npua Moob nyob rau nrag. Ok, peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg sawv dlawg, lub sij hawm lug xaus no lawm kuv ua tsaug ntau rau tshwj xeeb rau Tij Nyaj kws yog tug thawj tswj ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj kws tau hnub no tau coj ntau yam tuaj nthuav qha txug rau peb tsuas dlawg txhua leej txhua tug. Ntawm kuv tug kheej los ntau zag kuv yeej tsis to taub has tas yog vim li caag tag, yog li qhov no kuj yog ib qho kev kws nthuav qha tau rau peb sawv dlawg txhua leej txhua tug. Zoo sab ntau hab ua tsaug rau mej sawv dlawg txhua leej txhua tug lub sij hawm lub caij nyoog. Ua tsaug rau mej cov kws ho tau lug koom kuv nyob rau huv Facebook, cov ho tsis tau saib peb mam ua cov kev sib tham nyob rau hnub no coj lug post tso rau huv. Yog tias ho muaj dab tsi has txug ntawm lub koom haum Moos Tab Nyaj los hu nco nraim rua puab paab pawg ntawm lub koom haum sawv cia no puab yuav muaj cov lug yuav teb hab yuav qha tau rau koj meej tshaaj li qhov qub ntxiv tom ntej. Lub sij hawm tsawg tsawg los ib xuab moos xwb ces peb kuj tham tau li kws tham xwb. Ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm lub caij lub nyoog sib ntsib dlua.